saya Muhammad Rifki Banyu, saya dari kelas 2C NIM 02504344. Dan di sini saya akan menjelaskan tentang pada bak. Ini ada steering wheel, ini ada steering column, sing truk apa? input, steering wheel, Lur patak steering column. Motor sitok tok. Sitok tok. Selanjutnya dari atas kita turun ke bawah. Di sini ada steering gear, itu menerima gaya putaran dari steering wheel diubah menjadi gaya ayun oleh worm yang ada di steering gear. Dan di sini namanya adalah jig menaram. Dan dilanjutkan ke steering knuckle. Worm gear yang ada di trackling. Steering knuckle, terot untuk menyamakan belokan roda.